Hello. Mbuo mienh muoz, ih hnoi yie mbuo daaih taux norm dorngx, ndau naaiv norm dorngx ninh mbuo heuc zoux spa, spa norm dorngx naaiv lorqc. Ziangh daaih dauh ndau maaih mv deix se ganh miuc caux mienh orqc. Yie mbuo Iu-Mienh aqv. Nzueic nyei orqc, nzueic gorx orqc. Daaih yie mbuo mingh dangh hei daaih. Naaiv ndau se spa. Deix se yietc kaaix mbuo Iu-Mienh caux ga'miuh, ga'miuh ndau. Nyei faaux ziepc. Deix muoc nzueic gorx. Wuov camv maaih deix mienh wuov. Mbuo kaaix muoz-doic caux yie mbuo mingh mangc gaax oc. Caux yie mbuo mangc gaax naaiv norm hei oc. Duqv lauh haic maiv daaih aqv. Mv deix hnangv mbuo ziex wuov nyei orqc. Deix mbuo orqc mienh orqc. Yie mbuo yiem Cin Horh. Deix horpc buatc hnangv deix yie mbuo ziex mienh nyei congx nyei orqc. O, naaiv mv deix se ziex. Duqv lauh haic mv daaih naaiv. Nzueic gorx. Mv deix naaiv yietc kuaaiv mbu'ziex hnangv. Dorh houx wuov hnangv houx naaic se deix mbuo bun duqv mbu'ziex? Houx naaiv nyei zuqc nzorng longc houx longc hnyouv hnangv. Houx nyei maaih deix duqv hnangv longc nyei, Houx loz wuov deix maah orqc. Hmz luoqc ziepc nyei maah orqc. Nyei hnangv caux siang dien nyei. Yie mbuo huaav zungv hnangv kaax maaih mienh maaih nyei nor. Mbuo betv ninh congx wuov deix daaih hnangv naaiv nor wuov daaih maaic orqc. Zeiz lui laengz orqc. Wuov hnangv lui laengz se mbu'ziex? Diuh ziepc cin. Ninh mbuo daaih naaiv maaic nyei orqc. Mingh lorz mbuo yie naaic, mingh lorz wuov maengc Laauh bung nyei congx haaix zuqc longc nyei maah. Laauh, Laauh huaav la'zaa wuov orqc. Naaiv hnangv kaaix yietc kaaix mbuo mienh camv hnangv nor, orv, a'deix. Ndau. Laengz zingh a'deix oc, yie mbuo mingh mangc gaax cau nziaauc hitv. A'deix mbuo yiem haaix? Cun duqv nzueic gorx oc. Yie mbuo mienh hnangv oc, a'deix aac. Mienh daaih mangc gaax mbuo mienh yiem ndau Sapa maah. Nzueic gorx oc. Mv deix se wuov zanc wuov deix. A'deix yie mbuo tov mangc gaax oc. Duqv lauh haic maiv buatc aqv. Deix aqv, nzueic gorx. Bun mingh hnangv. Ndang maah. Deix muoc nzueic gorx. Fun mbuo yiem wuov Cin Horc, yiem Da'mbaengc Baengh. Mv zeiz lorz daaih nziaauc mangc muoz-doic hnangv maah. Yiem Da'mbaengc Laangz. Da'mbaengc Laangz. Ngongh mv nongc lorqc, maaih deix lui fai. Ndortv haav wuov, ndortv haav maaih yietc mboqc lui yaac lorqc, daaih wuov nzueic. Ndortv mbaih za'gengh wuov, maiv oix. Naaiv lui naaiv. Zorngv haic. Hnangv deix naaiv a'deix mbuo maaic buoz-ziex cin. Lui taux houx, ov, guotv mv deix. Bieqc mv dangh zuangv oc. Hnangv naaiv bun haaix nor horpc mv deix naaiv a'deix mbuo maaic buoz-ziex. Yietc taux naaiv. Yie mingh maaic naaiv, yie maaic ziepc mbuoqc naaiv, maaic gaax, maaic gaax nzoih, maaic gaax se gaux aqv nor. Gunv mv dangh zuangv haic aqv. Naaiv, meih nyei biaa cin naaiv maaic, maaic i diuh borqv, maaic i cin. Muoc maiv ndiux ga'naaiv. Yie mbuo maaih, naaiv deix se mbuo wuov qiex nyei orqc. Naaiv deix se mbuo wuov qiex wuov setv maah. Ninh mbuo zoux daaih nzueic gorx. Nongc nor maiv ndiux ga'naaiv. Leiz aqv. Ndaaih nzueic zungv maiv nongc. Nzueic gorx. Ih hnoi maiv nangc maaih mienh oc. Yie mbuo mienh hnangv oc. Aeqv. Yie mbuo yiem wuov ziex domh baengh laangz aqv. Naaiv haaix deix muoc ba'ziex? Meih mbuo mienh longc yie 30000 daaih maah. Yie mangc fin-jaaix, yie mbuo mangc jaaix. Nongc norm muoc fai? Nongc norm muoc fai? Wuov nzueic gorx. Maaic zanc deix maah. 35 duqv maah. Aengx nongc nor fai? Wuov zanc deix aqv orqc. Nor ba'ziex. Yie kaaix naaiv, bungx duqv nyei nor. Yie kaaix deix, mv zanc. Haaix nyungc zungv oix nongc nyei, mv maaih nyaanh aqv orqc. Nyungc nor orqc, nor ndongc zeiv horc yaauc nyei. Laangh nyei oc. Da'hlieqv. Mv oix haaix nor se nor se dongh caux nor dongh wuov yietc nyungc mouh hnangv aqv. Mv zeiz nor horc yaauc oc. Orqc. Yie kaaix. Dongh nor muoc nzueic gorx. Mv maaih se ndau wuov aa deix mingh tengx tiuv deix maah. Aa deix mbuo yiem haaix norm laangz? Mba'saaih. Mba'saaih haaix norm mv gaengh hiuv duqv oc. Deix zinh lunc maaih nyei maah. Maaih nyei naaiv. Dauh dauh se deix nyei sieqv? Deix fun oc. Yie mv guangc aqv. Hmuangx kuv maaih duqv kuaaiv nyei. Laengz zingh oc. Nzorc, ziepc zuoqv. Naaiv ndau mbuo zoux haaix nyungc? Mv deix se haaix nyungc? Ziangh zuqc ndau gu'nyuoz se ninh mbuo zoux gueix maaic mbuox nyei oc.